Nah, kali ini Minfan mau jawabin pertanyaan kalian untuk replacement baterai, LCD, housing, backlash, dan lain-lain. Sekarang bisa kamu tungguin loh tanpa harus menunggu berhari-hari. Ada pengumuman penting nih. Kalian tahu nggak sih, untuk replacement LCD bisa ditunggu hanya dengan waktu 15 menit aja loh. Selain bisa ditunggu, kamu bisa akses free wifi, refresh minuman kesukaan kamu, dan free camilan. Tunggu apa lagi nih? Yuk, servis handphone kamu ke Ariper Ponorogo.